Kripa Sindhubhai eva cha Patitanam pavan ebhyo Vaishnavibhyo namo namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So welcome everyone to our reading of Nectar of Devotion. We're on chapter 7 and we're reading about evidence from revealed scriptures regarding the different principles of devotion. นะคะบทที่7ชื่อบทว่าหลักฐานเกี่ยวกับหลักธรรมแห่งการอุทิศตนเสียสละรับใช้ So we're up to the item which is entitled Accepting Only What is Necessary. ตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในส่วนที่ว่ารับเฉพาะสิ่งที่มีความจำเป็นเท่านั้น Okay, so it's described in the Narada Purana. One should not accept more than necessary if he's serious about discharging devotional service. ตรงนี้ได้อธิบายไว้ในนาราดียปุราณว่าหากจริงจังการปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้เขาไม่ควรรับสิ่งมากเกินความจำเป็น Srila Prabhupada explains to us, he said the purport is that one should not neglect following the principles of devotional service. เสพผ่านสองอธิบายก็คือเราเนี่ยไม่ควรที่จะละเลยในการปฏิบัติตามหลักธรรมแห่งการอุทิศตนเสียสละรับใช้ And nor should one accept the ruling of devotional service that are more than what he can easily perform. แล้วก็ไม่ควรที่จะรับเอากฎระเบียบแห่งการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยมากเกินกว่าที่ตนเองเนี่ยจะสามารถปฏิบัติได้ For example, it may be said that one should chant the Hare Krishna mantra at least 100,000 times daily on his beats. ตัวอย่างเช่นได้กล่าวไว้ว่าควรที่จะสวดภาวนา Hare Krishna มหามนต์วันละ1 ครั้งบนประคำทุกวัน Yeah, 100,000. That means 64 rounds. นั่นก็หมายถึง64รอบประคำ But if this is not possible, then one must minimize his chanting according to his own capacity. แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นไปไม่ได้บุคคลเนี่ยก็ควรที่จะพยายามที่จะทำให้ได้มากที่สุดตามที่ตนเองสามารถทำได้ Then Srila Prabhupada explains, he said, generally we recommend that our disciples to chant at least 16 rounds on their japa beads daily. และสิ่งที่เสพบาลทรงได้แนะนำให้ไว้ก็คืออย่างน้อยสาวกที่ปฏิบัติเนี่ยควรที่จะสวดภาวนา16รอบบนประคำเป็นประจำทุกวัน And this should be completed. Yes. และนี่ก็ควรปฏิบัติโดยสมบูรณ์ But if one is not even able to chant 16 rounds, then he must make it up the next day. แต่ถ้าเกิดว่าบุคคลเนี่ยไม่สามารถสวด16รอบได้ในวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ควรที่จะสวดในวันถัดไป He must be sure to keep his vow. จะต้องมีความมั่นใจว่าจะรักษาคำปฏิญาณ And if he does not strictly follow this, then he's sure to be negligent. แต่ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยไม่ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเนี่ยก็ถือว่าละเลยในการปฏิบัติ In other words, that is offensive in the service of the Lord. หรือว่าเช่นนี้เนี่ยมันเป็นอาบัติในการรับใช้องค์พระควาน And if we encourage offenses, we shall not be able to make progress in devotional service. แล้วถ้าหากว่าเราเนี่ยส่งการทำอาบัติ
เราก็จะไม่ก้าวหน้าในการอุทิศตนเสียสละรับใช้ It is better if one fixes up a regulative principle according to his own ability. เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการดีถ้าเกิดว่าเรากำหนดหลักเกณฑ์ในรูปแบบที่เราสามารถปฏิบัติได้ตามความสามารถของเรา And then he should follow that vow without fail. แล้วก็ควรที่จะปฏิบัติตามคำปฏิญาณนั้นโดยไม่มีความผิดพลาด That will make him advanced in spiritual life. อันนั้นจะทำให้เขาเนี่ยเจริญก้าวหน้าขึ้นในชีวิตทิพย์ So we should understand this carefully. นั่นก็หมายเราควรที่จะเข้าใจตรงนี้เนี่ยอย่างดี We may think, well, I'm finding very difficult to chant 16 rounds. บางครั้งเราอาจจะคิดว่าโอ้มันเป็นสิ่งที่ยากสำหรับเราที่จะสวด16รอบ And so I'll just chant a few rounds. Let me just chant 8 rounds or 4 rounds. งั้นฉันขอสวดสักประมาณ8รอบ4รอบ So if you're only going to chant 8 rounds or 4 rounds, then you cannot be initiated. แต่ถ้าเกิดว่าเราจะสวด6รอบหรือ8รอบเนี่ยเราก็ถือว่ายังไม่พร้อมที่จะรับการอุปสมบท Srila Prabhupada would only give initiation to people who promised to chant 16 rounds. ศิลปภาพเนี่ยทรงเลือกที่จะให้การอุปสมบทกับบุคคลที่สัญญาหรือว่าปฏิญาณว่าจะสวดมนต์ครบ16รอบ One time, there were these young men in Hawaii. They were professional tennis coaches. มีผู้ชายคนหนึ่งที่ฮาวายเขาเนี่ยเป็นเหมือนกับผู้ที่สอนเทนนิส So they'd been chanting Hare Krishna and they really liked it, and they associated with the devotees and they heard the philosophy, and they wanted to become devotees. They wanted to get initiation. แล้วเขาเนี่ยอยากจะเป็นสาวกอยากจะเป็นเขาก็เริ่มสวดมนต์อะไรอย่างนี้แล้วก็อยากจะได้รับการอุปสมบท So they told Prabhupada, they said, Swamiji, we would like to become your disciples, but we have a problem. We're not able to chant 16 rounds. แล้วเขาบอกว่าสวามีจีเราเนี่ยอยากจะเป็นลูกศิษย์ของท่านนะแต่ว่าปัญหามันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยสวดมนต์ไม่สามารถสวด6รอบได้ They said, we're only able to chant 12 rounds. So can we get initiation? Because we're very busy all day. We do a lot of physical exercises, a lot of running to keep fit. So we don't have time to chant 16 rounds, but we chant 12 rounds. So can we get initiation? แล้วก็บอกว่าเนี่ยเราพอดีว่ายุ่งมากงานแต่ละวันที่เรามีคือเยอะมากเราก็เลยขอสวดเป็นวันละ12รอบได้ไหม So Prabhupada said, no. First you chant 16 rounds, and then when you're chanting 16 rounds regularly, then you can get initiation. แต่เซอร์วันก็ตอบว่าไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเธอไปฝึกสวด16รอบเสียก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเธอค่อยมารับอุปสมบท So sometimes people speak like this. You know, I've heard people say, oh, 16 rounds is too many rounds. We should just chant a few rounds. One man said to me, he said, if I just have to chant 4 rounds, he said, I could chant good rounds. But 16 rounds, no, they're not very good. แล้วบอกว่าบางคนก็อาจจะบอกว่าถ้าเกิดว่าสวดวันละ4รอบจะดีมากๆเลยหรือสวดวันละกี่รอบแบบนี้แต่บางคนโหต้องสวด16รอบเนี่ยฉันมันไม่ค่อยได้ So the problem is if people were allowed to just chant 4 rounds, after some time they'll say, I should just, you know, if I have to chant 4 rounds, it's not very good, but if I just chant 1 round, I can chant very good. ก็คือคนเนี่ยถ้าแบบว่าบอกว่า4รอบเนี่ยโอเค4รอบโหมันเยอะนิดนึงแค่แบบรอบเดียวน่าจะดีนะ And then after time they'll say, why I should chant a whole round? I just chant 1 beat. I'll just chant the Maha Mantra 1 and I'll chant very nicely.
แล้วบอกว่าทำไมเราต้องมานั่งทั้งปักคำด้วยนะฉันขอสวดฮาริกฤษณะแค่มนต์หนึ่งแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวฉันจะสวดอย่างดี So in this way people will compromise and they'll end up not doing any chanting. และในแบบนี้เนี่ยผู้คนก็จะขอลดเลื่อนไปเรื่อยๆและสุดท้ายก็จะจบโดยการไม่สวดมนต์เลย Actually, the instruction is that we should always chant the holy name. ตามที่แท้จริงแล้วเนี่ยคำสั่งคือเราเนี่ยควรที่จะสวดภาวนาพระนามอยู่เสมอ It is described in the Shikshastikam, Trinada Pisunichena Tarora Pisahishnuna Amani Namanadena Kirtaniya Sadahari. So Kirtaniya Sadahari means always chant the holy name. เหมือนกับที่พระองค์เจ้าเจตญาทรงได้กล่าวไว้ในศิสตาสตรกรรมบอกว่าในข้อสุดท้ายเนี่ยจะบอกกิรตเนียสดาหรีคือควรที่จะสวดภาวนาพระนามเนี่ยอยู่เสมอ And Srila Prabhupada's spiritual master, Om Vishnupad Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada, he used to say, if you're not chanting 64 rounds a day, then you are patita, you are fallen. แล้วก็พระอาจารย์ของศิลปะพาเนี่ยบัพติสิดันตสรสติเนี่ยท่านจะกล่าวไว้ว่าถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยไม่สวดวันละ64รอบเนี่ยถือว่าเธอเนี่ยเป็นดวงวิญญาณผู้ตกต่ำ So, of course, we know when Prabhupada came to the West, the people in the West, they found it difficult to chant 64 rounds. จำได้ตอนพระว่าเนี่ยทรงไปที่ฝั่งตะวันตกเนี่ยตอนที่นั่นเนี่ยคือเป็นการยากที่จะสวด64รอบ And they told Prabhupada, oh, it's too much, we can't do this, Prabhupada, it's too much, we can't chant so much. แล้วเยอะเกินไปทุกคนก็บอกพระว่างครับผมไม่ไหวแล้วครับเยอะเกินไป Actually, Haridas Thakur was chanting every day 192 rounds, which is 300,000 names. ตามจริงแล้วฮาริดัสทาโกรเนี่ยสวดวันละ192รอบซึ่งประมาณ300,000 พระนาม So, the standard was that everybody should chant 1 lakh names, which is 64 rounds. And Bhaktisiddhanta Saraswati's time, that was the accepted standard, that people would chant 64 rounds. ก็ในสมัยนั้นเนี่ยก็สมัยของบัพติสดันตสรสติเนี่ยคือตามหลักเนี่ยคือต้องสวด64รอบ But when Prabhupada came to the Western countries, he saw the Western countries was a different way of life from in India, and people were not much able to sit and concentrate on chanting the holy name. แต่พอไปที่ประเทศฝั่งตะวันตกแล้วเนี่ยวิถีชีวิตของผู้คนก็ต่างกันออกไปแล้วก็สังเกตเห็นได้ว่าผู้คนไม่สามารถที่จะนั่งสมาธิได้เป็นระยะยาว So Prabhupada reduced the chanting, first to 32 rounds, and then finally to 16 rounds. And he thought, this is the minimum. You must chant at least 16 rounds. เสด็จวันก็ทรงอารมณ์มารวยให้แล้วก็บอกว่าโอเคอย่างน้อยเนี่ยคือ6รอบ And ideally, you should try to chant more. You should try to chant even as much as 64 rounds in one day. แล้วก็เราก็ควรที่จะพัฒนาตนเองให้แบบว่าได้เยอะขึ้นเรื่อยๆอย่างน้อยเราต้องทำให้ได้64รอบต่อวัน But Prabhupada also said if you chant 16 rounds in the day and engage in Krishna's service the rest of the time, then that is allowed. แล้วก็ศิลปวันก็บอกว่าเธอเนี่ยสวด16รอบก็ติงแต่ว่าวันเวลาที่เหลือเนี่ยให้ไปรับใช้คริชนา Just like many devotees, they have jobs, they go to a job, they're working all day, so they don't have a lot of time to chant. But if they chant for 2 hours in the morning or so, chant 16 rounds, and working all day, then it's keep them in Krishna consciousness.
แล้วถ้าเกิดว่าสำหรับเตาที่แบบทำงานมีหน้าที่ความรับผิดชอบภายนอกอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะสวดมนต์16 รอบเนี่ย2 ชั่วโมงหลังจากนั้นก็ไปทำงาน So we don't want to minimize on chanting 16 rounds. Everyone should try to chant 16 rounds. And Prabhupada said, not very difficult. It takes about 2 hours. Some people chant slower, and some people will take 3 hours or maybe even 4 hours. But you have to chant 16 rounds. ก็แล้วแต่ความเร็วของแต่ละคนบางคนอาจจะใช้ประมาณ2 ชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงครึ่ง3 ชั่วโมงก็แล้วแต่ว่ารอบระยะที่ควรใช้เนี่ยคือ16 รอบ And if you don't get 16 rounds finished in the day, then you have to finish them the next day. ถ้าเกิดว่าสวดวันหนึ่งไม่เสร็จเนี่ยก็ต้องสวดอีกวันหนึ่งถัดไปวันถัด Or you can stay awake all night and chant till you get your rounds finished. หรือว่าถ้าเกิดว่าสวดไม่ครบเนี่ยก็ไม่ต้องหลับกันทั้งคืนเลยสวดให้ครบ And sometimes people also think that 4 regulative principles is too much. They say, oh, if we only have 3 principles, it will be much better. แล้วแม้แต่ศีล 4 ข้อที่ปฏิบัติบางคนอาจจะบอกว่ามันเยอะไปอยากจะขอแค่3 People think 4 principles, oh, very difficult. We'll never get many devotees. It will be too difficult for people to become devotees. บางคนบอกว่า4 ข้อเนี่ยมันเยอะไปควรที่จะลดลงให้เหลือสัก3 ข้อจะได้มีผู้ปฏิบัติเยอะขึ้น But if we say 3 principles, it will be much easier for people to be devotees. แต่ถ้าเกิดว่าเราลดไปเรื่อยๆเลยแค่2 ข้อเนี่ยมันจะยิ่งมีคนมาเป็นสาวกได้เยอะขึ้น So the problem is that if you're only going to follow 3 principles, then that's not pure devotional service, because you're engaging in sinful activities. ความหมายก็คือตราบใดที่เราเนี่ยยังถึงแม้เราบอกว่า3 ข้อเนี่ยถึงถ้าเรายังทำ3 ข้องั้นสิ่งข้อหนึ่งเราไม่รักแต่นั้นก็หมายความว่ามันจะไม่เป็นการอุทิศตนแต่รับใช้บริสุทธิ์เพราะเรายังทำบาปอยู่ We want pure devotees. We don't want people engaging in sinful activities. เราต้องการสาวกผู้บริสุทธิ์เราไม่ต้องการผู้คนที่ยังยังแบบอยู่ในความบาปอยู่ So 16 rounds and 4 principles are necessary, and that's the minimum standard. เพราะฉะนั้น16 รอบกับศีล 4 ข้อเนี่ยเป็นพื้นฐานสำหรับผู้ที่ปฏิบัติว่าจะต้องปฏิบัติ All right, and then next item is observing fasting on Ekadasi. รายการต่อไปก็คือการถือศีลอดในวันเอกดสี Okay, so as described in the Brahmavaivarta Purana, one who observes fasting on Ekadasi gets freed from all kinds of sinful reactions and advances in pious life. บอกว่าการถือศีลอดในวันเอกดสีในบรมมาไววัฏปุราณกล่าวไว้ว่าผู้ที่ถือศีลอดในวันเอกดสีจะเป็นอิสระจากผลบาปทั้งปวงและชีวิตจะเพิ่มพูนบุญกุศลมากขึ้น The basic principle is not just to fast, but to increase one's faith and love for Govinda or Krishna. หลักพื้นฐานไม่ใช่เพียงแค่อดอาหารแต่ให้เพิ่มพูนความศรัทธาและความรักต่อโกวินดาหรือคริชนา The real reason for fasting on Ekadasi is to minimize the demands of the body. เหตุผลที่แท้จริงในการถือศีลอดในวันเอกดสีคือเพื่อลดความต้องการของร่างกายให้เหลือน้อยลง And by fasting on Ekadasi, we have more time to do more service for Krishna, like chanting the holy name.
และเวลาที่เราใช้ถือศีลอดเนี่ยมันจะเราจะประหยัดเวลามากขึ้นแล้วก็ให้ใช้เวลาที่เรามีเนี่ยในการรับใช้คริสต์อย่างเช่นการสวดภาวนาพระนามของพระองค์ So the best thing to do on fasting days is to remember the pastimes of Govinda and to hear his holy name constantly. สิ่งที่ดีที่สุดในกิจกรรมที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้ในวันนี้ก็คือการฟังเกี่ยวกับการสรรเสริญโกวินดาลีลาของโกวินดาและลึกถึงพระองค์แล้วก็ฟังเกี่ยวกับพระนามศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ So in about 12 days from now, I think it's about 12 days from now, we'll have the next Ekadasi. And that Ekadasi is actually Pandava Nirjal Ekadasi. น่าจะ12 วันต่อจากนี้ไปเราจะมีเอกดาสีที่ชื่อว่าพันดาวานินจาลาเอกดาสี So some devotees, they take that vow on the Pandava Nirjal Ekadasi, they will not eat or drink that day. สาวกเนี่ยก็จะถือศีลอดในวันนี้โดยการเขาจะมีคำปฏิญาณว่าจะไม่ดื่มหรือว่ากินอะไรในวันนี้ It's not compulsory, however. แต่ว่าไม่ได้แบบว่าจำเป็นหรือว่าบังคับในการปฏิบัติ If you like to do it, if you're in good health and you have the time and the ability, then you can observe the fasting. ถ้าเกิดว่าเรามีความสามารถแบบร่างกายเราโอเครับได้ทำได้อะไรอย่างนี้เราก็สามารถที่จะถือปฏิญาณการอดอันนี้ได้ There are different ways of observing Ekadasi. Some people will not eat at all on Ekadasi. มีการถือศีลในวันเอกดาสีในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปบางคนเนี่ยจะไม่รับประทานอะไรเลยวันเอกดาสี And some people may only drink some water on Ekadasi. แต่บางคนเนี่ยอาจจะดื่มแค่น้ำในวันเอกดาสี And some people may only eat fruits on Ekadasi. แต่บางคนก็รับประทานแค่ผลไม้อย่างเดียวในวันเอกดาสี And other people, they may eat things like vegetables and potatoes, but they won't eat any grains and they won't eat any beans. บางคนก็จะถือศีลเลยรับประทานแบบแค่ผลไม้หรือว่าผักอะไรเฉยๆแต่ว่าจะไม่รับประทานธัญพืชหรือที่เป็นถั่ว So that is the usual standard in ISKCON, that we should not eat any grains or beans on the Ekadasi day. นั้นเนี่ยก็เป็นมาตรฐานของอิสกอตก็คืออย่างน้อยคือบุคคลไม่ควรที่จะรับประทานธัญพืชอย่างใดในวันเอกดาสี You can cook, but don't cook grains. Don't cook any rice, and don't cook any wheat or corn or soya. Don't cook any of these things on Ekadasi. And don't cook any beans also, which means also dal. Don't cook any dal. ก็อย่าใช้ข้าวอย่าใช้วีทที่เป็นแป้งแล้วก็ดอลชนิดต่างๆก็ไม่ได้ถั่วเหลืองถั่วชนิดต่างๆ But you can take Ekadasi prasadam. Ekadasi prasadam can be also very nice and very tasty. You can some devotees very expert in preparing Ekadasi prasadam using things like sabudana, tapioca. เอกราซิปรัสาเนี่ยก็สามารถทำได้บางคนก็จะใช้สาคูในการทำกับข้าวนี่ก็เป็นค่ะ And there's also sima rice, Ekadasi rice you can use on Ekadasi. ก็มีซัมเมอร์ไรซ์ที่สามารถใช้ได้ในวันเอกราซิ There's so many things, fruits and vegetables you can have. ก็มีผลไม้แล้วก็ผักที่เราสามารถทำได้ที่เราสามารถ The real purpose of the Ekadasi is to reduce our eating and to have more time for the service of Krishna. แต่จุดมุ่งหมายของเอกราซิก็คือการที่เราเนี่ยลดเวลาในการที่จะไปปรุงอาหารเพื่อที่จะกินอาหารแต่ว่า
ใช้เวลาเหล่านี้เนี่ยการรับใช้คริชนา When I joined the Krishna consciousness movement, we were at that time, you know, all the devotees would stay together in the temple, and we would observe Ekadasi, and we would not take any breakfast that day on the Ekadasi day. แล้วท่านบอกว่าตอนที่ท่านมาจอยก้อนใหม่ๆตอนนั้นก็จะอยู่ที่วัดกันเป็นกลุ่มแล้วก็ในวันเอกดาสีเนี่ยก็จะไม่รับประทานอาหารเช้า And we would take a good lunch. There would be a very nice feast for lunch. จะเป็นอาหารกลางวันที่ดี And so and we would all try to chant 25 rounds that day. แต่ทุกคนเนี่ยก็จะพยายามสวด25 รอบในวันนั้น Prabhupada had actually given that amount of rounds. He said on Ekadasi day, do more chanting, try to chant 25 rounds. นี่เป็นสิ่งที่เสด็จพระพันทรงแนะนำไว้บอกว่าในวันเอกดาสีเนี่ยพยายามให้สวด25 รอบ And try to do more hearing and chanting. แล้วก็ให้ฟังแล้วก็สวดมนต์เพิ่มขึ้น So there's a famous pastime which took place in the times of Bhaktisiddhanta Saraswati. นั้นก็มีเรื่องราวลีลาที่เกิดขึ้นในสมัยของบัพติสิดันตสรสติ It happened that it was an Ekadasi day, and the devotees in the temple, they were all decided to fast that day on Ekadasi. And at that day they got an invitation to come for a program. แล้วก็มีวันนึงแล้วก็วันนั้นเนี่ยเป็นวันเอกดาสีเสาร์ทุกคนเนี่ยก็ถือศีลอดกันอยู่แต่เสร็จนี้ก็มีคนหนึ่งเนี่ยจัดโปรแกรมขึ้นแล้วก็ทุกคนก็เชิญให้ไปโปรแกรม So when the invitation for the program came, the devotees said, "Oh, we're fasting. We can't come today. We're all fasting." But when Bhaktisiddhanta Saraswati heard, he said, "Then cook prasadam and everyone take prasadam and go for the program." แล้วเสร็จทีนี้พอได้รับคำเชิญเนี่ยเขาก็ตอบไปว่าอ๋อวันนี้เราไปกันไม่ได้หรอกสาวกทุกคนเนี่ยถือศีลอดอยู่ขอปฏิเสธก่อนละกันพอบอกดิสิดันตสรสติท่านได้ยินแบบนี้เนี่ยท่านก็บอกว่าถ้าเช่นนั้นเนี่ยพวกเธอไปทำกับข้าวเลยไปทำกับข้าวแล้วก็กินแล้วก็ไปโปรแกรม So he considered the program, the preaching, was more important than the fasting. แล้วท่านเนี่ยคือท่านให้ความสำคัญเกี่ยวกับโปรแกรมและการเผยแพร่ว่ามีความสำคัญมากกว่าการถือศีลอด You do not make advancement just simply by fasting on Ekadasi. เราจะไม่ได้พัฒนาถ้าเกิดว่าเราแค่จากการที่เราถือศีลอดในกระสี You make advancement by doing more chanting and by doing more service, but you don't make advancement by fasting. เราจะพัฒนาขึ้นจากการเราสวดมนต์มากขึ้นเราทำการรับใช้มากขึ้นไม่ใช่จากการถือศีลอด So sometimes people, they don't understand the importance of how to observe Ekadasi. บางครั้งเนี่ยบุคคลไม่เข้าใจถึงความสำคัญว่าควรที่จะถือศีลอดเอกดาสี Ekadasi is a day which is very dear to Lord Krishna, and we should observe it carefully. เอกดาสีเนี่ยเป็นวันที่เป็นที่รักยิ่งของคริชนาเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะถือศีลอดอย่างระมัดระวัง And it's also important to break the fast of Ekadasi at the proper time. แล้วก็การที่มันจะมีช่วงเวลาที่เราจะต้องเลิกถือศีลอดเนี่ยอันนั้นก็ควรที่จะทำให้มันตรงเวลา So Lord Chaitanya used to observe these things. He used to do these things, fasting. And Srila Prabhupada also used to observe Ekadasi. แล้วพระองค์เจ้าใจตญาเองเนี่ยพระองค์ก็ทรงถือศีลอดในวันเอกดาสีแล้วศิลปพระพานท่านก็ถือศีลอดในวันเอกดาสีเช่นกัน I remember one time I was in the temple and Prabhupada was there on Ekadasi, and what happened was the devotee who was the cook, he had cooked a vegetable which had beans in the sabji.
แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยท่านก็อยู่วัดนั้นแล้วศิลปภานก็อยู่เหมือนกันแล้วก็สาวกคนที่ทำกับข้าวเนี่ยได้ทำกับข้าวได้ปรุงกับข้าวถั่วมีตาเข้าไปในซัมจิได้เข้าไปในกับข้าว So when the devotees realized there were beans in the sabji, they were all very shocked, and one senior sannyasi was there. He went to tell Prabhupada that Prabhupada, we've all broken Ekadasi, we ate beans today, and it's Ekadasi. By mistake, the cook put beans in the sabji. และเสร็จนี้หลังจากที่ทานรับประทานแล้วเนี่ยทุกคนก็รู้แจ้งว่าวันนี้เรากินผิดไปแล้วแล้วก็สัญญาสิทธิ์ท่านหนึ่งเนี่ยก็ไปหาศิลปภานแล้วบอกว่าพระพันครับพวกเราพลาดไปแล้วครับพวกเราไปกินถั่วไปแล้วครับคนทำกับข้าวเขาใส่ถั่วเข้าไปในวันเอกดสีในแกง And Prabhupada was very upset, and Prabhupada said, you all have to fast for 3 days. แล้วพระพันก็แบบนี่มาแบบไม่พอใจมากแล้วบอกว่างั้นพวกเธอจะต้องถือศีลอด3 วัน However, after some time, Prabhupada changed it. He said, tomorrow you must all observe Ekadasi again. แล้วก็หลังจากนั้นพระวันก็บอกว่าอย่างน้อยวันหนึ่งเนี่ยวันพรุ่งนี้ถัดไปเนี่ยพวกเธอจะต้องถือศีลอดอีกวัน So that's what we had to do. We all had to observe the Ekadasi the next day. แล้วพวกท่านก็เลยต้องถือศีลอดในวันถัดไปอีกวันหนึ่ง So try to understand, it's very important. You should always know when it's Ekadasi. You should have a Vaishnava calendar. ดังนั้นจึงมีความสำคัญมากที่เราจะต้องรู้วันเอกดาสีที่เราจะต้องถือศีลอดแล้วที่จะมี Vaishnava calendar หรือปฏิทินของ Vaishnava And that way then we can know when is Ekadasi, and we should know the time for breaking the fast also. เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าวันไหนเป็นเอกดาสีแล้วก็เวลาไหนที่เราจะเลิกถือศีลเอกดาสี All right, the next item is offering respect to the banyan trees. รายการต่อไปก็คือการแสดงความเคารพต่อต้นไทร So it said in the Skanda Purana that a devotee should offer water to the Tulsi plant and Amalaka trees. ในสการชาปุราณแนะนำว่าสาวกควรที่จะรดน้ำในต้นทุลสีแล้วก็ต้นอมลคะ He should also offer respect to the cows and to the brahmanas, and he should serve the Vaishnavas by offering them respectful obeisances and meditating upon them. ควรที่จะแสดงความเคารพต่อโคและพราหมณ์และควรที่จะรับใช้ไวชนวะด้วยการถวายความเคารพและทำสมาธิที่พวกท่าน All of these processes will help the devotee to reduce the reactions of past sinful activities. กรรมวิธีเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยจะช่วยให้สาวกเนี่ยลดผลแห่งบาปกรรมเก่าในอดีต So we encourage devotees to keep tulsi plants in your own home, if you can. เราก็ส่งให้ปลูกต้นตุลสีที่บ้านถ้าเกิดว่าเราสามารถดูแลได้ Tulsi is very auspicious, and to keep a tulsi plant in your home is very, very auspicious. ตุลสีเนี่ยเป็นสิริมงคลเป็นอย่างมากก็ควรที่จะถ้าเก็บไว้ที่บ้านเนี่ยก็จะเป็นสิริมงคลมาก But you must keep her carefully. You don't want just like because Tulsi is a pure devotee. So a pure devotee comes to your home, you have to take care nicely. ตุลสีเนี่ยเป็นเสาผู้บริสุทธิ์เมื่อเสาผู้บริสุทธิ์มาที่บ้านแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะดูแลนางเป็นอย่างดี You have to have sunlight for Tulsi, and she should not be in the draft. ควรที่จะมีแสงให้กับตุลสีแล้วก็ไม่ควรที่จะอยู่ในห้องมืด And we should, every day we have to offer our respects to Tulsi, bowing down and then pouring some water, a little water on her. แล้วทุกวันก็ควรที่จะก้มลงกราบแสดงความเคารพแล้วก็ถวายน้ำ So respecting Tulsi is one thing, but then we're also told we should also respect the cows
Of course, not many people have cows, but if you're fortunate, if you do see cows, we should respect them. แล้วก็เราก็ควรที่จะแสดงความเคารพต่อวัวด้วยเมื่อเราเห็นวัวเนี่ยเราก็ควรที่จะแสดงความเคารพ And then we're also told we should respect also the Brahmanas and the Vaishnavas. แล้วก็บอกไว้ด้วยว่าเราควรที่จะแสดงเคารพต่อ Brahmanas แล้วก็ Vaishnava And we respect them by offering obeisances to them. เราเคารพพวกท่านโดยการถวายความเคารพต่อท่าน We can offer obeisances either mentally or verbally or physically. เราสามารถที่จะแสดงความเคารพด้วยคำพูดด้วยจิตใจหรือว่าด้วยการกระทำได้ In other words, in our mind, we can respect the Brahmanas and the Vaishnavas. หรือว่าอาจจะด้วยในใจของเราเนี่ยเราก็แสดงความเคารพต่อ Vaishnava ต่อ Brahmana ได้ We should be very pleased to see them. เราควรที่จะมีความสุขมากที่ได้เห็นพวกท่าน Yeah, if you meet the devotees, if you meet a Brahmana and devotee, don't go, oh no, here comes a devotee, oh. Don't be, don't try to avoid the devotees. Rather, we should think we're very fortunate. It's a blessing to meet the devotees. ไม่ใช่ว่าเวลาเราเห็นเสาแล้วว่าโอ้ยเสากำลังมาทางนี้ขอหลบไปทางโน้นหน่อยมันไม่แต่จะ So respect. เสามันไม่ควรที่จะหลีกเลี่ยงแบบนี้เราให้ความเคารพ So we respect them. Either we can respect in our mind, or we can, verbally, we can say, "Please accept my obeisances." We can simply speak like that, speak in a respectful manner to them. หรือเราสามารถที่จะพูดด้วยการแสดงความเคารพบอกว่าได้โปรดน้อมรับการถวายความเคารพของข้าพเจ้าด้วยแบบนั้นก็ได้ And if it allows, if in the place, if you're in a suitable place, you can even bow down to them and offer respectful obeisances, dandavats. แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในสถานการณ์ที่เราว่าสามารถแสดงความเคารพได้นะเราก็แสดงความเคารพก้มลงกราบไปได้ Some places nowadays they have the habit, they will say, "Oh, dandavats pranams." But they say dandavats pranams, but nobody ever bows down. Dandavats means to fall like a stick, but no one ever does that. วันสมัยนี้เดี๋ยวเราเวลาเจอกันคนจะชอบบอกว่าดันดวัตประนามแต่ว่าแค่พูดอย่างเดียวเวลาเจอก็คือไม่เคยจะประนามลงไปจริง But at least we should try to show respect and pleasure to meet with the devotees and the brahmanas. ๆแล้วเราควรที่จะแสดงความเคารพตอนที่เราได้เจอกับสาวกแล้วก็บรามณะ All right, the next item is giving up the company of non-devotees. รายการต่อไปคือการยกเลิกการไม่คบหาสมาคมกับบุคคลผู้ไม่ใช่สาวก This is an important item because this is mentioned by Lord Chaitanya and it's also mentioned by Rupa Goswami. อันนี้นะเป็นรายการที่สำคัญเพราะว่าแนะนำโดยพระองค์เจ้าใจตัญญะแล้วก็รูปโกสวามีด้วย So let's read how it's described here. Lord Chaitanya was asked once by one of his householder devotees, "What is the general behavior of a Vaishnava? What should be the general behavior of a Vaishnava?" ครั้งหนึ่งโอคฤหัสถ์ถามองค์ใจตัญญะว่าความประพฤติทั่วไปของไวชนวะควรเป็นเช่นไร So in this connection, Lord Chaitanya replied that a Vaishnava should always give up the company of non-devotees. ในการตอบคำถามครั้งนี้เนี่ยพระองค์เจ้าใจตัญญะทรงตอบไปว่าไวชนวะควรที่จะยกเลิกการคบหาสมาคมกับบุคคลผู้ไม่ใช่สาวก
And then he explained that there are two kinds of non-devotees. แต่ท่านก็อธิบายว่ามีอยู่สองประเภทไม่ใช่สาวกยังมีสองประเภท So one kind of non-devotee is against the supremacy of Krishna. ประเภทแรกเนี่ยคือประเภทที่ต่อต้านความยิ่งใหญ่ของคริชนา And the other kind of non-devotee, they're just too materialistic. อันดับที่สองก็คือเป็นนักวัตถุนิยมมากเกินไป So Prabhupada says, in other words, those who are after material enjoyment and those who are against the supremacy of Lord Krishna are called Avaishnava. Avaishnava means not devotees, non-devotees. And their company should be strictly avoided. บอกว่าพวกที่แสวงหาหรือว่าอีกในหนึ่งเนี่ยหมายถึงพวกที่แสวงหาความสุขทางวัตถุ และผู้ที่ต่อต้านความยิ่งใหญ่สูงสุดขององค์พระควานที่เรียกว่าอเวชนาวะหรือว่าควรที่จะหลีกเลี่ยงการคบหาสมาคมอย่างจริงจัง So this pastime is described in the Chaitanya Charitamrita. นั่นแหละลีลานี้เนี่ยได้อธิบายไว้ในChaitanya Charitamrita. Lord Chaitanya was living in Jagannath Puri, and devotees would come from Mayapur and from other villages around Mayapur. They would all go to Jagannath Puri to be there for Rath Yatra. สาวกทุกคนเนี่ยก็มารวมตัวกันก็มาจากมาปูรทุกคนก็มาเพื่อที่จะเดินทางไปที่จักรนาถปุรีเพื่อทำพิธีแห่ราชรถจักรนาถองค์จักรนาถ And then they would stay there for 4 months because the Chaturmasya would begin, the 4 months of austerity. So they would stay in Jagannath Puri for 4 months. เพราะฉะนั้นพวกท่านจะอาศัยอยู่ที่จักรนาถปุรีเนี่ยเป็นระยะเวลา4 เดือนเพราะจตุรมาสจะเริ่มขึ้นเข้าพรรษา4 เดือน And so it happened while Lord Chaitanya was there in Puri and the devotees were all there from Mayapur. There was one householder devotee. He went to see Lord Chaitanya. แล้วก็มีคฤหัสถ์ท่านหนึ่งเนี่ยก็ไปเข้าพบพระองค์เจ้าเจ้าคุณ And he told Lord Chaitanya Mahaprabhu, he said, you know, I'm a householder. I'm in family life. So it's very difficult for me to make spiritual advancement. I'm very fallen. How can I make advancement? แล้วก็ท่านคฤหัสถ์ท่านนี้เนี่ยก็ถามพระองค์เจ้าเจตนาว่าข้าพเจ้าเนี่ยเป็นคฤหัสถ์ตกต่ำมากแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำให้ชีวิตทิพย์ของตัวเองเนี่ยพัฒนาได้อย่างไร I get very attached to my family and my wealth and these things. So how can I make advancement? ข้าพเจ้าเนี่ยมีความยึดติดมากกับภรรยากับเงินทองทั้งหมดที่ข้ามีข้าจะทำได้ข้าจะพัฒนาตัวเองได้อย่างไร So Lord Chaitanya told him, he said, you should chant the holy name and you should serve the Vaishnavas. พระองค์เจ้าเจตนาทรงแนะนำว่าเธอควรที่จะสวดภาวนาพระนามอันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็รับใช้สาว So then the householder asked Lord Chaitanya, he said, how do I know who is a Vaishnava? How to recognize a Vaishnava? Ceremony, Maria, I can't mute you. Can you mute yourself? Thank you. แล้วก็สาวกท่านนั้นเนี่ยก็ถามว่าแล้วข้าพเจ้าจะรู้ได้ไงว่าคนไหนเนี่ยเป็น Vaishnava? So Lord Chaitanya described a Vaishnava. He said a Vaishnava is one who gives up the association of non-devotees. แล้วพระองค์เจ้าเจตนาก็ตอบว่า Vaishnava หมายถึงบุคคลที่ยกเลิกการคบหาสมาคมกับบุคคลที่ไม่ใช่สาวก Asat Sangha Vaishnava. Asat Sangha Vaishnava. Tri Sangha Eka Sadhu Krishna Bhakti Ara. It's described in the Chaitanya Charitamrita that a Vaishnava is described as a person who gives up the association of the material. อธิบายไว้ในใจตมิตรบอกว่า
สาวกคือบุคคลที่ยกเลิกการคบหาสมาคมกับบุคคลที่ไม่ใช่สาวก Asat Sangatyag, a Vaishnav Achar. Vaishnav Achar means the behavior of a Vaishnava is Asat Sangatyag. They give up the association of the material. นั่นก็คือบุคคลที่เป็นไวชนวะเนี่ยเขาจะอาสักสังกตยก็คือเขาจะยกเลิกการคบหาสมาคมกับบุคคลที่ไม่ใช่สาวก And then he says, Trisanga Ekasadu Krishna Bhakti Ara. Right? That he's careful about associating with the opposite sex. คือเขาจะมีความระมัดระวังในการคบหาสมาคมกับบุคคลที่เป็นเพศตรงข้าม And he is also careful to avoid the association of people who are not devotees. แล้วก็มันมีความระมัดระวังในการคบหาสมาคมกับบุคคลที่ไม่ใช่สาวก Because people who are not devotees, they don't chant the holy name. They don't want to hear the name of Krishna. They don't like to hear about Krishna. และไม่ชอบที่จะฟังเกี่ยวกับคริชนา So, Lord Chaitanya described like that there, as Prabhupada describes here, there are two kinds of non-devotees. มาสอนอธิบายตรงนี้ว่ามีคนที่ไม่ใช่สาวกอยู่สองประเภท Some are just envious of Krishna. บางคนแค่อิจฉาคริชนาเฉย And other kind, they're just very materialistic. ๆในประเภทหนึ่งก็คือเป็นวัตถุนิยมมาก Means they're very attached to money and sense gratification. หมายถึงมีความยึดติดกับเงินแล้วก็การสนองประสาทสัมผัสเป็นอย่างยิ่ง All right, so then we're going to go on to hear more about giving up the company of non-devotees. There's some references from the scripture. This is from the Katyayana Samhita. จะมีอธิบายในคัตตยายนาสมิทา So there it's stated that even if one is forced to live in a cage of iron or in the midst of a blazing fire, he should accept this position rather than live with non-devotees who are against the supremacy of Krishna. ว่าหากถูกบังคับให้อยู่ในกรงขังเหล็กหรืออยู่ท่ามกลางเปลวเพลิงที่เผาโชกช่วงเราควรที่จะยอมรับสถานภาพเช่นนี้ดีกว่าที่จะอยู่ร่วมกันกับบุคคลผู้ที่ไม่ใช่สาวกแล้วก็ผู้ที่ต่อต้านความยิ่งใหญ่ขององค์พระควาร Oh, of course, it's very hard to imagine how we could ever do this. How could we ever live in a cage of iron or in the midst of a blazing fire? ถ้าเราจินตนาการมาให้เราอยู่ในกรงเหล็กหรือว่าอยู่ท่ามกลางเปลวไฟก็น่าจะยาก But anyway, this is how it was described in the scriptures, which were written a long time ago. They were telling about how you want to be careful to associate with, try to avoid the association of people who are not devotees. ก็ให้เรามีความระมัดระวังในการคบหาสมาคมกับบุคคลที่ไม่ใช่สาวก And then there's another reference in the Vishnu Rahasya. There's a statement to the effect that one should prefer to embrace a snake, a tiger, or an alligator rather than associate with persons who are worshippers of different demigods and who are impelled by material desire. ได้บอกไว้ในวิชณุรหัสเไว้ว่าเราควรชอบที่จะโอบกอดงูเสือหรือจระเข้มากกว่าที่จะคบหาสมาคมกับบุคคลที่บูชาเทวดาต่างๆเพื่อและคนที่ถูกกระตุ้นด้วยความต้องการทางวัตถุ So generally, people who worship demigods, they worship demigods to get material desires. They're attached to material things. โดยทั่วไปแล้วเนี่ยบุคคลก็จะบูชาเหล่าเทวดาเพื่อที่เขาจะสม
กับความปรารถนาของเขาเขาอยากจะได้สิ่งที่เป็นวัตถุ We may consider that, oh, somebody's worshipping demigods, he's pious because at least he recognizes some demigods are higher. Ordinary people won't even worship demigods. ทางเราจะบอกว่าคนที่บูชาเหล่าเทวดาก็ยังดีนะยังดีกว่าบุคคลธรรมดาทั่วไปที่ไม่เอาใครเลยหรือไม่บูชาใครเลยอย่างน้อยเขายังบูชาเทวดา Ordinary people, they will get their wealth, they'll fulfill their desires, they will beg, borrow, or steal. บุคคลทั่วไปเนี่ยเพื่อที่จะได้ตามความต้องการของเขาเนี่ยเขาอาจจะขอทานขโมยหรือว่าพยายามอย่างหนัก But here you see demigod people worshipping demigods. They want to. They're recognizing the demigods as having some power in the universe. So it's at least they're on the Vedic path. When they worship demigods, they're on the Vedic path. People who don't worship demigods, they're not even on the Vedic path. อย่างน้อยเนี่ยเขาอยู่ในระบบเวดิกหรือระบบพระเวทคนที่ไม่บูชาเหล่าเทวดาด้วยเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในระบบพระเวท So it's better to embrace an alligator or a snake or a tiger than to be with people worshipping demigods. ตรงนี้ได้เขียนไว้ว่าจะเป็นการดีกว่าซะอีกถ้าเราอยู่กับพวกงูเสืออะไรอย่างเงี้ยจะดีกว่าอยู่กับคนที่บูชาเหล่าเทวดา So Prabhupada writes, in the scriptures it's instructed that one may worship a certain demigod if he desires to get some material gain. ในพระคัมภีร์ได้สอนไว้ว่าบุคคลอาจบูชาเทวดาเฉพาะองค์หากเขาปรารถนาผลกำไรบางอย่างทางวัตถุ For example, one may want to worship the sun god to get rid of a disease. ตัวอย่างเช่นแนะนำให้บูชาพระอาทิตย์หากปรารถนาที่จะขจัดโรคร้าย And somebody wants to have a beautiful wife, they should worship Uma, who is the wife of Lord Shiva, and that will help them to get a beautiful wife. หากปรารถนาภรรยาที่สวยงามอาจบูชาพระอุมาเพราะเขาจะได้รับภรรยาที่สวยงาม And somebody wants to improve their education, they should worship Mother Saraswati, the goddess of learning. แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะก้าวหน้าในการศึกษาหรือการศึกษาเนี่ยก็จะบูชาพระแม่สรสวตี And there's a list of many different demigods who can fill all different material desires. It's given in the Srimad Bhagavatam. แล้วก็มีรายชื่อของเหล่าเทวดามากมายที่ได้ให้ไว้ในสรีมบากวัตตัม But all of these worshippers, although they appear to be very good devotees of the demigods, are still considered to be non-devotees. แต่ผู้บูชาทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะดูเหมือนว่าเขาเนี่ยเป็นสาวกที่ดีมากของเหล่าเทวดาถือว่าไม่ใช่สาวก People worshipping the demigods cannot be accepted as devotees. บุคคลที่บูชาเหล่าเทวดาจะยอมรับว่าเป็นสาวกไม่ได้ But sometimes if they get good association, you can maybe if they're willing to hear and take instruction, they can become devotees. ถ้าเกิดเขามีความปรารถนาที่จะฟังแล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งเนี่ยก็อาจจะเป็นสาวกได้ We often find they get very attached to particular demigods. บางครั้งเห็นได้ว่าจะมีความยึดติดกับเหล่าเทวดาเฉพาะองค์ However, we should understand that the demigods are not supreme. เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าเหล่าเทวดาเนี่ยไม่ใช่เป็นองค์พระวานสูงสุด And they cannot satisfy our desires without the permission of the Supreme Lord Krishna. แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยเติมเต็มความต้องการของเราเนี่ยเหมือนกับกฤษณะไม่ได้ Just like there was a great pundit, his name was Keshava Kashmiri.
And he was a great devotee of Mother Saraswati. มันเหมือนกับปัณฑิตองค์ที่มีชื่อเสียงชื่อว่าเคชวคัสมีรีแล้วเขาเนี่ยเป็นปัณฑิต He was a great devotee of Mother Saraswati. แล้วก็เป็นสาวผู้ยิ่งใหญ่ของพระแม่สรสวตี And he was traveling around everywhere and challenging people to debates. แล้วเขาเนี่ยก็เดินทางไปทั่วทุกที่แล้วก็ท้าทายผู้คนเนี่ยในการแบบว่าโต้วาที So he came to Navadvip because 500 years ago, Navadvip was one of the important centers of learning. แล้วก็เขาก็เดินทางไปเรื่อยๆจนมาถึงที่นาวาดวีปเมื่อ500 ปีที่แล้วเนี่ยนาวาดวีปเนี่ยเป็นสถานที่ศึกษาที่มีชื่อเสียงมาก 500 years ago, many young men would all come to Navadvip to get education and to study. เมื่อ500 ปีที่แล้วเนี่ยชายหนุ่มเนี่ยก็จะเดินทางมาที่นาวาดวีปเพื่อที่จะทำการเรียนรู้ในศึกษา So at that time, Lord Chaitanya was known as Nimai Pandit, and he had a school and he was teaching people. แต่ตอนนั้นเนี่ยพระองค์เจ้าเจตญะเนี่ยมีชื่อว่านิมายปัณฑิตแล้วก็เป็นครูอยู่แล้วเป็นอาจารย์อยู่ที่นั่น So although he was a young man, he'd opened his own school and he had many students. แต่ว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นชายหนุ่มแต่มีนักเรียนเปิดโรงเรียนเองแล้วก็มีนักเรียนมาเรียนเยอะมาก And he was teaching Nyaya, he was teaching logic. และท่านเนี่ยก็สอนง่ายที่เป็นในภาคของทฤษฎีหรือว่า logic. And he teach also grammar as well. สอนในพวกหลักแกรมมาด้วย So Lord Chaitanya was there and when this Keshava Kashmiri came, he saw Lord Chaitanya sitting with all of his students and he was teaching them. And Keshava Kashmiri came and he was with all of his followers and he was riding on an elephant and there were many people following him because he was very famous. So he had a big entourage of people with him. แล้วตอนนั้นก็เดินทางผ่านมาพระองค์เจ้าเจตญะก็จะเห็นเคชวาคัชมีรีนั้นอยู่บนช้างที่สูงมากแล้วก็มีคนเดินตามเขาใหญ่เยอะมากก็คือเป็นผู้ที่แบบว่าเป็นที่ยอมรับของผู้คนว่า So when he saw Lord Chaitanya, or we say Nimai Pandit, when he saw Nimai Pandit, then Keshava Kashmiri began to speak to him and said, oh, I hear you have a school, I hear you're a teacher. And แล้วก็พอเคชวาคัชมีรีเจอกับนิมายปัณฑิตเนี่ยก็บอกว่าข้าได้ยินมาว่าเธอเนี่ยมีโรงเรียนเธอสอนด้วยใช่ไหม But Nimai Pandit was very humble. He said, yes, I'm just a new teacher, you're a great Pandit, you're a great personality. He said, I'm nothing compared to you. แล้วก็นิมายปัณฑิตก็บอกใช่โปรดฉันได้เป็นคุณครูใหม่อยู่เลยเพิ่งจะเปิดโรงเรียนเธอเนี่ยเป็นคุณครูที่เก่งมากฉันแบบเทียบไม่ได้เลยนั่นนี่ And then Nimai Pandit asked him, can you compose some poetry in glorification of Mother Ganges? นิมายปัณฑิตก็ถามว่านายเทพลองบอกคำที่เป็นการสรรเสริญแม่น้ำคงคามาหน่อยสิ They were right at the side of Mother Ganges, so it was appropriate to offer some nice prayers glorifying Mother Ganga. เพราะว่าอยู่ตรงข้างๆแม่น้ำคงคาพอดีก็มันจะเป็นสถานการณ์ที่เหมาะสมพอดีที่จะถวายความเคารพต่อพระนางคงคา So Keshava Kashmiri composed many verses glorifying Mother Ganges. แล้วเคชวาคัชมีรีเนี่ยก็คิดคำต่างๆสโลกออกมาเยอะมากที่จะสรรเสริญแม่น้ำคงคา But Lord Chaitanya told him, he said, you've made some mistakes. He said, you've made some mistakes. And Keshava Kashmiri he said, no. He said, I didn't make it. My poetry is perfect. There's no fault in my poetry. But Lord Chaitanya said, no, there are mistakes. แล้วก็พระองค์เจ้าแล้วก็
เอ่อเจอแต่แล้วก็นิมายปันดิตเนี่ยก็จะบอกว่าเธอรู้ไหมเธอพูดผิดไปแล้วนะเธอพูดผิดไปแล้วในบางครั้งแต่เขาบอกโอ้ฉันพูดผิดไม่ได้หรอกมันไม่มีความผิดพลาดในบทกลอนที่ฉันแต่งมาอย่างนี้ And Lord Chaitanya quoted the verse. He quoted one verse, and he said, "This verse has several mistakes in it." แล้วก็พระองค์เจ้าใจตัญญาก็เลือกบทกลอนที่เขาพูดผิดมา1 บทแล้วก็บอกว่าตรงบทนี้เธอพูดผิด So Keshava Kashmiri was very surprised that Lord Chaitanya could remember even one of the verses. แล้วก็เคชวคัชมีรีเนี่ยก็รู้สึกงงมากว่าโหพูดไปตั้งยาวขนาดนี้เธอจำได้ไง1 ในที่มันยาว But Nimai Pandit said, well, he said, you have the ability to compose poetry, I have the ability to remember poetry. ๆจะนิมายปัญญิตจะบอกว่าเธอมีหน้าที่แต่งแล้วก็พูดคำกรออกมาฉันก็มีหน้าที่จำคำกรลง And then Lord Chaitanya asked him, he said, tell me about the faults. What do you see the faults in this verse? There's some good things in the verse, but there are some faults in the verse. And Keshava Kashmiri got upset. He said, no, there's no fault. My poetry is perfect. แล้วก็บอกว่ามันก็มีข้อดีที่เธอพูดมามันก็มีความถูกต้องแต่ในนั้นเนี่ยมันก็มีความผิดพลาดด้วยแล้วก็เคชวคัชมีรีเนี่ยก็รับไม่ได้กับความผิดพลาดที่เขาได้ยินแบบ And Lord Chaitanya then explained all the faults in the poetry. But he explained also the good things about the poetry, the good points, but also the bad points. ท่านก็ทรงพูดถึงข้อดีแล้วก็ข้อถูกในบทมนต์นั้นแล้วก็พูดถึงข้อผิดพลาดด้วย So Keshava Kashmiri was shocked that he'd been defeated by this young man, this young boy, a teenage boy, Nimai Pandit. So that night he prayed to Mother Saraswati, have I done some offense to you? แล้วเคชวคัชมีรีเนี่ยก็รู้สึกว่าข้าเนี่ยทำไมถึงแพ้กับเด็กน้อยเด็กหนุ่มคนนี้นะแพ้กับเขาได้ไงแล้วก็ตอนกลางคืนพอเขากลับไปที่ห้องเนี่ยเขาก็กราบไหว้พระแม่สารสวตีแล้วบอกว่าข้าพเจ้าทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่าครับ And Mother Saraswati spoke to Keshava Kashmiri and told him that young man who defeated you, he is my Lord and Master, and you should go and surrender to him. แล้วก็พระแม่สารสวตีก็จะตอบว่าคนที่เธอแพ้เนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาแต่พระองค์เนี่ยทรงเป็นพระเจ้าของข้าเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เธอควรที่จะไปหาพระองค์แล้วก็ศิโรลาภ So Keshava Kashmiri came and surrendered the next morning to Nimai Pandit. แล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยเคชวคัชมีรีได้ไปแล้วก็ศิโรลาภตัวนี้กับนิมายปันดิต So in this way you can see demigods are all servants of the Supreme Lord. เราสามารถเห็นได้แล้วเทวดาทั้งหมดเป็นผู้รับใช้ของพระผู้เป็นเจ้า All right, are there any questions today? จบคำบรรยายเพียงเท่านี้นะคะใครมีคำถามไหมคะวันนี้ Yes ชายาคุณจิHare Krishna, Guru Maharaj, Dhanavad Pranam, please accept my humble obeisances on glory to Srila Prabhupada. อาจารย์นะคะคำถามของพี่คือถ้าเราอยู่เมืองไทยไม่ได้อยู่อินเดียอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราจะทำพวกคาวเซวาอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะแบบเหมือนให้อาหารวัวแล้วก็แบบบริจาคเงินเหมือนไถ่โคกระบือที่วัดพุทธนี้เราจะสามารถทำได้ไหมคะเข้าใจไหมHer question is if we want to do the service to mother cow and we are living in Thailand so can we go to some Thai temple they have a cow farm so can we go and give food to the cows over there and can we give the donation sometime they ask for the donation that they can rescue the cow that they're going to kill should we give donation for people to do that? Well,
This is material. This is not spiritual. ถ้าเป็นเช่นนี้อันนี้จะเป็นวัตถุไม่ได้เป็นทิพย์ Right? This is a material thing, material charity. You give the donation, you don't know what they're going to do with the money. They may say they're going to do this with your money, you don't know. การให้ทานของเราเขาบอกว่าจะเอาไปไถ่ชีวิตโคกระบือแต่ว่าเอาเงินของเราไปทำตรงนี้จริงๆหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้ It's a risk. มันเป็นความเสี่ยง You want to serve the cows? You can go and brush the cows and clean them. อยากจะรับใช้วัวก็คือการอาบน้ำให้วัวหรือไปหวีวัวอะไร Get a nice brush and a bucket of nice warm water, and you can use it to brush the cows and clean the cows. And the cows will be very happy if you keep them nice and clean. ถ้าอาบน้ำให้วัวได้หรือว่าแบบว่าใช้แปรงเนี่ยถูให้วัวได้นั่นจะดีมากๆวัวจะชอบเวลาวัวแบบได้อาบน้ำหรือได้อยู่แบบสะอาด Guru Maharaj, if I buy some like cow food to feed them, how possible, Guru Maharaj? Is okay or not? Yes? Okay. Thank you for your advice, Guru Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna. ยุวตีสัจจิมาตจี Hare Krishna, Guru Maharaj, and dear devotees, please accept my humble obeisances on Guru Srila Prabhupada. Guru Maharaj, how are our pious activity and understanding of Vaishnava's philosophy related? If we are not pious, we cannot understand Vaishnava's philosophy. Is that true? Yes. คำถามคำว่าถ้าเราไม่มีบุญมากพอเราจะไม่สามารถเข้าใจหลักปรัชญาของเวชนวะจริงไหมท่านบอกว่าจริง Yes, it's true. If you're not pious, then it will be more difficult to understand the philosophy. But you can become pious by hearing the philosophy. You have to hear it more. You have to hear it again and again. And gradually you'll become pious enough to understand it. คือเราอาจจะต้องมีบุญในการที่จะเข้าใจปรัชญาแต่ว่าในการที่จะเข้าใจปรัชญาก็คือจากการฟังเกี่ยวกับปรัชญาก็จะเป็นการเสริมบุญให้กับเรา So you shouldn't think, oh, I should give up. I'm not pious, so I won't try to understand the philosophy. เราไม่ควรที่จะคิดว่าเราเนี่ยไม่ได้มีบุญมากพอเพราะฉะนั้นเราคงไม่เข้าใจปรัชญา In the Srimad Bhagavatam it says, if you can't understand the philosophy, you should serve the devotees. And by serving the devotees, you'll become pious and they will bless you and you'll be able to understand. ในสิมาบอกว่าตำเนี่ยบอกว่าเราเนี่ยควรที่จะรับใช้สาวกและสาวกจะให้พรเราแล้วเราก็จะเข้าใจ So you have to get the blessings of the devotees and then you will understand the philosophy. เราควรที่จะได้รับพรจากสาวกก็จะทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับตรงนี้ Understand? Yes, Guru Maharaj. And is it a criticism in our mind if we are not pious? And then we cannot understand. I don't understand this. What are you saying? If, for example, is it a criticism in our mind if we are not pious? And then, for that reason, we cannot understand the philosophy. Like will the criticism kind of mentality will come. Yes. Oh. Yes. If we are not, yes. Yes, if you're not pious, then you'll become more critical. It'll be easy for you'll be critical of other devotees.
So you have to be very careful not to become critical of devotees. That's very offensive. ถ้าไม่มีบุญมากพอมีแต่ความบาปเนี่ยมันก็จะทำให้เราแบบชอบมองเห็นความผิดพลาดของสาวกหรือด่าว่าสาวกอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติที่ไม่ดี Don't criticize the devotees. See our own faults. Don't see faults in others. See our own faults. อย่าว่าคนอื่นอย่าด่าคนอื่นให้ดูความผิดพลาดของตัวเองไม่ใช่ความผิดพลาดของคนอื่น Okay? Yes, thank you very much for your explanation, Guru Maharaj. Hare Krishna. Any Hare other? Krishna Guru Maharaj. Please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. My doubt is whether we can use the soya, some other sauces, sauce they use for cooking, fried rice. One devotee asked me on other days, is it ideal or it's better to avoid? Yes, it's not very good, really. For temple, in the temple, you know, for offering to the deities, it's not very good to use soya sauce. It's not the best thing. เมื่อกี้ก็ถามเรื่องการใช้โซยาซอสว่ามันดีไหมซอสซีอิ๊วขาวอะไรอย่างงี้ถ้าเกิดเราใช้ในวัดเนี่ยมีพระปฏิมาก็ไม่สมควรมากขนาดนั้น Yes, Guru Maharaj. Soya is not very good for the deities, actually. นั่นไม่ค่อยดีสำหรับสำหรับพระปฏิมาเท่าไหร่ It's not very first class. It's common, people use it a lot, but it's not very good, and you know, it's not food which is usually offered in the temple to the deity. ไม่ใช่ถือว่าเป็นระดับอาหารที่จะใช้ในที่วัดเพื่อถวายให้พระปฏิมา Yes, Guru Maharaj. Yeah, some people also tell avoid this vegetable. This is not good. We don't have to follow that much, right, Guru Maharaj? They avoid some vegetables. Which vegetables? I don't know. Yeah. There are some vegetables, the things like leeks, you know, leeks and of course and onion, garlic, these things. Yeah. Mushroom we avoid, I know. Yeah, usually. Mushrooms also not. Yeah. Mushroom is a fungus. Yeah, these are not the best things for in deity worship. Yes. In your home, like in parts of in Asia, it's more common. People use these things, especially soya and especially mushrooms. You know, these things are kind of standard among Asian people. Yeah. China, Yes. Japan, these places like that, they use these things more, you know. Yeah. But it's not really Vedic. Yeah, yes, Guru Maharaj, got it. Yeah. Yes, Guru Maharaj. Guru Maharaj, one more doubt regarding the point. One should not accept more than necessary if he is serious about discharging devotional service. So is it, after that we discussed about the chanting, but I was thinking, is it about the things? Maybe we have too many saris or too many things in our house. Yes, that's also true. We accumulate more than what we actually need. Should be careful. Try to keep your home simple. Keep it basic. Don't over-collect. Don't have more. You know, like especially ladies, you know, ladies' clothes. Sometimes they have many clothes and shoes and so many things they have. So be careful. Try to keep, you know,
minimum. Yeah, so much time is wasted in the cleaning of the house, Guru Maharaj. So many things. Yes. Yeah. Right. So Yeah. we have to be careful. Over collecting, that's described in the Upadeshamrita, or Nectar of Instruction. It mentions there about over collecting. So it's definitely not good for Krishna consciousness. Try not to over collect. We get things. Sometimes it's good give things away. Rather than keep so many things, just get in the habit of giving things away, so you don't collect too many things. Yeah. Yes, Guru Maharaj. Yeah. Okay. Yeah. Yes. Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna. ก็ถามในส่วนของการที่แบบว่ารวบรวมของเกินความจำเป็นบางทีก็ถามว่ารวมถึงเสื้อผ้าปอนพวกสารีด้วยหรือเปล่านะท่านก็บอกว่าใช่อะไรที่มันเกินความจำเป็นเนี่ยไม่ควรที่จะรับมาไว้แม้แต่ในน้ำทิพย์แห่งคำสอนเนี่ยก็จะมีบอกไว้ว่าเราไม่ควรมีของมากเกินความจำเป็น So I think that's it. Is it, Archana? Yes, Lunash, that's it. So we'll stop here. Thank you very much for translation. Thank all the devotees for their participation. Have a good evening. Srila Prabhupada ki jai. Lunash, Gaur Bhaita Vrinda ki jai.